ngasi numidang pung taruka minit taret phawba kalengi tarani pali matungdi taramathoi palani ngasi tang kun ga taruk tha mari lisingani kun ga taruk ing nomaji numid asi go Rashifal miyam da pawdam jari ahamoni lokot chaba mes Rashifal nathak thongmana puning wahan ba loksing phaksin ba leiraba sumi gi mating phangjaba asa tawrudaba lan arapadagi kanabadi phangjagani lecha pakhang yuna nungsibana yamna sali thongni polam leichini angangba Bris Rashifal hakchang nungaiba yengnaba hanthaba amadi miyamna chanbiba lei pairki loksing soli nathak thongbagi pawtak lobuna saphagani lecha pakhang yuna maridi hanagum pai thongni polam leichini angangba Mithun Rashifal ngasi suningba thungani ayamba thabakta chawna mai pakani marupki mateng phangjagani afaba mingchat tanba matang chagani tanthaganu lecha pakhang yoina ningo pa chagani thongni polam lei angangba Karka Rashifal aruba amadi anuba thabak pangdabana phagani tangai phadrabadi loksing chawbagi mateng lawgadabani wa ngangdaba pangsinnaba kanagani lecha pakhang yoina nasagi ta khallabadi chokani thongni polam lei asangba kismis Singa Rashifal ningmadumag migi wa ngaidana panghobana pungning penjagani isagi haiba wakhalsi thadoklagadi hena mai pakani huran badagidi siksil lecha pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei higo mathangda lokachaba Kanya Rashifal pangal thongna phudokpa matang charoi ingthabana mangba yabadai kanjagani minasu phana sonagani akala thaugi chanapham leiroi lecha pakhang yoina ningba thungba wagani thongni polam leichini angangba Tula Rashifal thinthadabana mai hena paknabagi pambai amani wanom thaunom kanagani apha apun kokchagani sel thungi thoina kanajagani lecha pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei asangba higo Brisha Rashifal wanom thaunom kanarani ningbasu mapa charani khudong chaba lahoro yenaba yaba maramdadi mai onsindaba phagani miwa thajagani lecha pakhang yoina ningba thungani thongni polam lei higo Dhanu Rashifal asa chawrunu mi paibadum nangbiyai napal tawbana nachana nai phawba mayeng tarkani potha aduna leithu tengbang